Bharodot boitte belor sodok je jagat pottom baje, siyan olode ei Arunachal. Nangano dol, hili hilir pagore gomodadi lajei lajei je gaburi aji udi binye madan. Binye serbo baje dol por pudi udi jagi udi ei sonar dechan. Muro muri sorasori boron ei jagan ogur jar tarumor el ronge buri age. Ojar hujiye noniye oi boitte pegor holo halaloi naji ude mon ei mullugot. Di sok jurei jai omohotte dol ei jagano hitte sok milile. Dillit jokke gurgucche ret, tik se lokke mide hojpanar sat ronge bedade pittimir ei jagan. Agedi ei rejjoanor nang elo NEFA, North East Frontier Agency, iruk Arunachal, goda uttor dagot Chin, dogine puge Burma, ar pujime Bhutan ar Tibbot giri age hongatte ei rejjoan. 83,743 square kilometer ojar, Assamottuno dangor, ama dejkul Hilsadigangor 6.5 gun, ar Bangladeshor oddegottuno bej ei rejjot manuj agon bana 13,82,611 jon. Adi, Nisi, Lichu, Galong, Mismi, Nokte, Apatani, Khamti, Singphu, Tangsa somot jat agonde 124-su. Tara loge agon hajar tinek Hajong a 70-80 hajar Changma. Ama bor porongi Changma. Ami jekke 1964 Ingrejit bor porongon di ai. Mor dugo hoda olo, sittun jekke elong, ami to hinode Monasora dur oye. 44 bojor age ei Monasorat bor poronge Changmagunor soronarthi camp elo. Be Chakma asole ছোটবেলা আমরা শুনছি। Monasorattun je elong Nepal, Nepal de, o bap re bap, hosto de hosto. Amar ei buro burigune hosto peyon ni, ar tasara osuge bisuge adha rastat kichu manuj mori jeyon loi. Ami bor porong jade jade Assamottun firi ecche oi. Te hitte ferot lagoi? A hitte ferot lagoi, milebo ekko bodi jeye, senate ecche oi di. Ei je hinode ogur kanonot ecche na, kanonot ecche hinode ami hudu bij dhan pebong, hudu bij chol pebong, saj porjonto ek ser chol, ek ser dhan bodole bodole amattun hinode het kitti gotte baddo oye. Birat biyunor rat ikko hocche de, biyunor rat hole idu bekkune nangi no. He, bado rat. Biyun he ete bande sekke. Gari guri etta teya mani moccho. Idiye? Hudun pele ecchon he dejot? Duyon go. Beji duyon, bonji duyon. Daikul sip puri egu. Ai ta mui daikul sip puri di bola jiyong. Hoi bojor pore de di bola? 43 bojor na 47 bojor hore. Sodor bebo? Molle bud bai. Sodor molle bud bai. Molle bud pije ham bud pai. Hoda holo de de. Eho. Bongindro da. Bongindro ami dejot aide uni. Are ek puri di puri jade poso amule no nadin pudin he sine hini no. Ekdin hapte goda paniye amare dube sorbonash gocche. Ei pelong bor porong, sei hoda ecche, hoijone ami niguj guri babi. Sei hoda babi ecche ama monot hi pire pudi. Na hi puri peleloi din din se bor porongor hoda. Kornofuli ganganore Changmaune honde Borgang. 1966 salot Purbo Pakistane Borgangot goda dile, dube de amar sonar dejkulor 254,000 ekor jaga. Goda Hilsadigangor sotkora 40 bhag bola dhan bui somot panir tole jai, Changma circle-or 125 moujor 37,000 gorbor homot 1 lakh Changmar gor pada bagan bagije. 110 put ojol ei hapte goda paniye burelo 21,853 hektor jaga. Dube dilo Changma rajar rajghor. 280 million American dollar-or ei hydroelectricity project-o sara oi dube hiye Changmaunore 20 million khotipuron dibar hoda theleyo bana 2.5 million nagot sumei di holak. Rijabot jo, mona morogoi. Goda paniye 18,000 girittir ghor bide dube jat guri sorbonaj gurileyo bana 5,000 gorbore rehabilitation dilak mode made 8,700 ekor jagat. Bagiunore holak rijabot jo, alu hurogoi, bachuri hogoi. Hapte godai homot 1 lakh Changmare gollo sorbonaj. Het hajar settara oi murgujilak Hilsadi gangor jare jare mone mone. 10,000 ileddara olak ar 30,000 olak Bharodot bor poronge. Rajnitir page sokkore 1947 salot jokke Hindustan Pakistan bhagot o jar, se lokke ama dej kul Hilsadi gangan omusulman dej Hindustanot somebar hoda theleyo Musulmanor rejjo Purbo Pakistanor pedo bidire borei dilak. Changmaun arokbar diyen dejot hotta olong. Jador hobalot lami elo gurgucche andar. Se jere ama jador hiyet arokkan goba bojelo Pakistan sorkare 1966 salot. Haren tuliber nange Kornophuli gangot goda di dubei dilo amar sonar dejkul. Saranada gollo ikko jat. Jatto sokke gumot. Na raja, na mai murubbi, hiyoi sojei no udile. Bana Manobendro Narayon Larma protibad guribar jei jel hadilo. Hajei guyo hobal surungot, bandoro hobal bile tarengot. Ama jador bobissot nibili angochcher andare gilik gollo. Hornophuli ganganore Changmaune honde Borgang. Ei Borgangor godai dubelo 254 square kilometer jaga. Dubelo 54,000 egor jaga jiyen goda Hilsadi gangor sotkora 40 bak bola dhanbui. Ama sonar dejchulor pach bagor di bak albui panit tole gelo. Dubilo Changma Rajghor Buddho Bihar. 125 mujur mude made 18,000 poribaror homot 1 lakh manuj ghor sara. Adam sara emen hi dej sara oi pelong. Sorkare Borgangot goda der suni ekdagi bicchej no gurilak. Holak, "Ami sigon soranal hanokkon goda bani thoi no pari, hakke purei nejai. Tomare piyede pagole, ittumo Borgangot hene goda bani do." Niside guri rolak tara. Indi redo bidire jokke goda pani phuli udilo, nijor poranan bajade moj guru, sagol huru, dan bareng, rojei budi pile ari, ile padare pelei silik bilik muro ugure udi poran bajelak. Bek oba oba hoba. Ei uruttulot Mizoramor simanat diyek giri par ole BSF campottun sol, nun, tel bak guri dilak. Se hoda rojelak ekdagi, "O, jedong bile jedong, Hindustan sorkare Changmanore palebode bile." E bile hobor suni ekdagi babilak, "A mondo hi? Ham horoj no gojje guri boide boide hebele. Jebonge, jebonge." Olong ulomotto bile hodai. Hono hono jagat murubbi sohor logeyo ubol pal gorelak. Ei uruttulot ekdagi bana uringo loge songora pagol oi ubol pal olak. Bana 30,000 Bharodot bor porongi olong. Refugee, migrant, soronarti, endokke nana nangor obhisap hamelong. Hiye elak Mizoramor Demagri Borgango ujoni. Ekdagi elak jare jare mon hottadi Tibire rejjor somunu puri. Somono bazar. Sugor dej ara Changmaun, hiye ara ari olak beye beye, babe pudi, maye ji. Hodok ma arelak puo ji, hodok beye arelak bon, bone arelak bey. Hone hundi poran bajelo, tar hono ijeb nei. Jeredi Demagrittuno Toijung Toriyal Aijolor jagai jagai camp banei di Changmaunore truck-ot tuli ujol ujol boi hurelo Assamor Anipur, Hailakandir Monasora camp-ot. Mattor hudu jebak ei ajara ajiri pora hobaille Changma? Indi Tibire rejjondi jiun bongi purilakki, tarare sekke dinor Congress MLA Sunanu Ghanshyam Dewane kendro sorkarloi solla guri Biharor Bettiah a Purnia jelat padebar bebosta gollo. Tripurar murubbi Indramani Daroga dagi selak, Tripurondi ettonde Changmaunor nepat jedak. Biharor Dandakaranya nejebar kormosuchi bansal guriballai tara train aksu elak. Ar Assam sorkaror sekke dinot secretary Utangamuni Changma telegraph guri Changmar poinangi murubbi Sneha Kumar Changmare janelo, Changmaun Biharot gele no bajibakkoi. Tarare nepat porong guri dilegoi gom obo. So, Tripura government and the central government decided that all the Chakmas who are refugees in Tripura, they should be sent to Bihar in Dandakaranya. The other Chakma leaders, what they did, they did not agree central government decision to send the Chakmas to Bihar, so they stopped all the trades. I sent a telegram to Sneha Kumar Chakma saying that don't send the Chakmas to Bihar. Tongamuni Changma muri jebar hoyek bojor age 2002 salot Dibrugarhot tar gorot boi se hodai sunelo amare. Chakmaunor exodus arambho oye through Mizoram and through Tripura. Second, mui Shillongot, I was secretary in the NEFA administration. Bimala Prasad Chaliha. Assam government-or? Assam government-or chief minister. Acha. Mizoram was part of Assam. Assam. So he consulted the Mizo leaders, and Mizo people was reluctant to settle any Chakma in Mizoram. Chief Minister tried to accept some of the Chakmas in Assam, but in Assam also people were against to accept any more outsiders. They decided that they should try to find out any place in NEFA. Who decided? Governor of Assam, Bishnu Sahai, Chief Minister, and the advisor to the Governor of Assam, Mr. Luthra. Assam sorkaror Chief Minister Bimala Prasad Chaliha ar Governor Bishnu Sahai, Government Advisor Mr. Luthra somot temmang guri Utongomuni Changmare padelak Meudi jei Dingangor ehul uhulot jaga togar. Sekke dinot Tirabor ei goda sagalat bej manuj no elak. Ogur jar tarumor bon. No man's land mone gotto sorkare. Diyen ekkan side sitte Singphu, Khamti ar Tangsar adamot manujjon bari laga laga elak. Empty land. Your Khamtis are also all opium eaters. They were a dying race. It is only due to expansion of administration and we prevented the younger generation to take opium. That is how we saved them. Now they are the surviving. Why so called Who are these Tangsas? These Tangsas are nothing but the people from Burma. They across the Burma. Majority of them are Burmese Tangsas, not Arunachal Chakmas. The people who were creating trouble with the Chakmas in Diyun and other places. They are not the original local people. They are majority are from Burma, Burmese Tangsas. I am the person responsible for. Who started campaign against you? Gegong Apang, Chief Minister of Arunachal Pradesh. Why? Because I am the person responsible for bringing the Chakmas to NEFA. But it is not. I am only official. I am a secretary of the governor and the chief minister, Bimala Prasad Chaliha, Bishnu Sahai, and P.N. Luthra. They are the people who are the deciding factor. I am only the part of them. Because I am a Chakma, I happen to be a Chakma officer. Yes. So they utilize my services. Right. That's all. Changma sappen muot amok obar hoda suno gelo. NEFA-t prosason bare bar udiji, opium hiye a malaria mori jadonne sigon jattonore bajebar lai Changmaunore bojotti dibar mohot uddesho elo sorkaror. A sene icche song Khamti Singphu jattun bajiyo agon sidu. Se badeyo Changma sappe holo, Tangsaun somot je jattun icche Changmaunore dabei dibar hoda hodon, tarayo do Burmattun icche jat. Tarayo do ijebe nuo porongi Arunachalot. Lora hiya pora hiya Changmaunore munissoror sinde baj neiya jagat bojotti dile haror apotti thebar oi ba hi age? Pore hale Arunachalor Chief Minister Gegong Apange more doj dile hi obo? Mui honna? Changma ong bili hi mui mon goja guri NEFA-t Changmaunore bojotti dilung nahi? Assamor Governor Bishnu Sahai, Chief Minister Bimala Prasad Chaliha, tarai do ajol decision maker elak. Utongomuni Chakma তেনেকা কৈছে, আমাৰ চাকমা ৰিফিউজিটো বহুত দুখ পাইছে, খেতি নাই, বাৰী নাই। আপুনি বি বুদ্ধ ধৰ্ম মানুহ হয়, চিংফৌ মানুহ বি, খামতি মানুহ বি, আমি বি চাকমা মানুহ বি বুদ্ধ ধৰ্ম হয়। চাকমা আনিব কাৰণে, পঢ়াব কাৰণে কথা বতৰা হৈ গ'ল। চাকমা ওপৰতে Changma raja nisina kam kora manu sob uporotte. Ami apnabilakor kanot ami kothabilak koi dise. Apunibilak bi amar Changma raij logot koi dibo lage. Eitu Singpho logote mili pelai thakibo lage. Hai kajia nokoribo, bhalke mili pelai thakibo lage, kokai bhai nisina thakibo lage, sosur jamai nisina thakibo, mili pelai thakibo buli apuni bi bujai dibo lage. Imane kotha mur koboloi aru ase, bahut ase. Sokhamun Gohai aru P C Lasingpho, ei duijone Changma logote mati dise. We made them settle here. এতিয়া আহিলে ইয়াত, এতিয়া আমি ইয়াতে জন্ম লৈছো অৰুণাচলত। হয়, হয়। তেতিয়া, এতিয়া আপুনি ছাপ'জ, এতিয়াতো আমাৰতো আশাই নাই যাবলৈ, বা যাম বুলি এইটো আশাই নাই এইটো মানে। এতিয়া আমিতো ইয়াতে থাকিম, এইটো আমাৰ হেৰি, আমাৰ এইটো নিজৰ মানে মাটি, নিজৰ দেশ হৈ গ'ল এইটো অৰুণাচলটো। তেতিয়া এতিয়া আমি যদি থাকিব যাওঁ, আমাৰ যে, আমাৰ জেনেৰেশ্যন যিটো আছে, আমাৰ খামতি ব্ৰাদাৰ্ছ আছে, চিংফু ব্ৰাদাৰ্ছ আছে, বা অন্য লোকেল যিটো আমাৰ আছে, তেখেতৰ লগত মানে আমি থাকিবলৈ যদি চেষ্টা কৰোঁ ভালকে, ভালকে, অ, তেতিয়া আপুনি মানে কি ছাজেশ্যন দিবলৈ মানে আছে তেখেতৰ লগত মানে? এইটো হৈছে নিজৰ বেয়াৰ ওপৰত। হয়, ছাৰ। আমি যদি ভাল হয়, হয়, ছাৰ। দুনিয়াটোৱে ভাল হয়। হয়। আমি যদি বেয়া হয়, দুনিয়াই বেয়া হয়। হয়। সেইকাৰণে নিজৰ ব্যৱহাৰৰ ওপৰতে চব আচ্ছা, ৰাইট। ডিপেণ্ড আছে। হয়। মই যদি ইয়াত লোকেল মানুহৰ নিয়ম মানি পেলাই চলি থাকিব, হয়, হয়। ৰেচপেক্ট কৰোঁ, বুঢ়া বুঢ়ীবিলাকৰ আগৰ লোকৰ নিয়মটো, লোকেল নিয়মটো মানি চলিলে মোকো মানুহে মৰম কৰিব। হয়, হয়, এইটো কথা হয়। হয়, ৰাইট, ছাৰ। সেইটো হয়। কেতিয়াবা লোকেল মানুহ, খামতি মানুহ চাব, চাকমা দিগদাৰী হ'লে। চাকমা মানুহ, খামতি মানুহ দিগদাৰী হ'লে চাব, এইটোৱে। হয়, হয়। 12 bojor age Chongkamot Khamti Raja Chokamon Gohainor hodai bujo gelo, Changmagun ar hudu ijebak? Tara idui thebak, mattor gome suli piri thele, hare honna hi hor? Amone gom ole songsarano gom. Haje Changmaunor sedoge sola usit bili daroj gollo te. 1966 Ingrejit Changmaun dejkulottun jekke bor porong etton ei Nephat, sekke ek dagi icchon ei Nephat, arek dagi lumondoi Biharot. Siyan olode ami Tripuradi icche manuchun tin bhage bibhokto oye. Ek dagi mane Nephat icchon, ek dagi Bihar jiyon, ek dagi Tripurat mane royon. Te Biharot jiyon olode 66 sonor March, Aprilot jeyegoi. Lamba trainenni 33 ghor manuj diye ami Purnia districtot. Ta tumi ette sidu hono jon poribar fele iccho nahi? Bekkun iccho na fele iccho ekdom? BTA camp-ot sidu elak 106 poribar, ami elong mane Purniat 133 poribar, 33 family, mot olonge 139 family, sigun mane ami bekkune jiyegoi. Amar ej oi Tripuradi do ami ecchi. Ta sidu jene je Biharat, BTA town-o sidu lami dile oi sidu ta truck-e, boi Poschim Hajari Transit Camp. Hoi, sidu Hajari Transit Camp. Hoi ghor jiyo Changma tumi sidu? 106 poribar jiye. Hoi bojor royo goi tumi sidu? Sidu royo de 1.5 bojor. 6 tarik, ijo sposto mor je monot age, 6 tarik. Te sittun firi ette, bekkun firi eccho? He, bekkun firi ecche. Indi sorkare Monasora campottun hiyore bojor somaj, hiyore bojor diyek ragei, trainot tuli ujol ujol buo dollo Ledu campot. Dejottun duri ette ette hiyei arelak ma bap, mok po buro buri, hiyei puji, hiyei arelak nadin pudin. Ette etteyo ek dagi Mizoram ar Tripurat sere hunidi murgujilak. Ara ari olakke hi duk, murilakke hi duk. Assamor Monasora ar Ledu campot bej duk pelakki bor porongeun. Amonoroi murubbi ek dagi suguli guri rejon gubelak. Bador ade daru dormor obabe muri gelak beido manuj. Pedo osuk, holerai emon mora dollek, belle dibe tinno mora, hajei purode no purode, ret somagot aro hoyekjon muri murai thedak. Darbur rade sigon guro moraun tolei bonat budi guri ile padare jarot lumi mari dilakkoi hiye hiye. Siyele helakke hi duk, hure helakke hi duk, puji jei bojjelakke hi duk, sekke ha duk honna sar. Gore gore hana hudi, obabe duge anu durot polak bor porongeun. Edu eni ek bojor ration sale aro government-e. Ledu botte hosto oye. Ledu. Mane hosto oye hissu noi. Sekkene ration haba jeni. Dangor morottunore ejon ani bana bana sada hafjot 10ta loyon. He. Tenga poje no don. Mojjon. Hudu, hudu? Ar Ledut. Ledut mojjon. Ledut. Oh. Bhat kena mane mojjon. Is. Tomar sodojjo honna je mojjon nahi? Mo sodor mojjon, akko mojjon. Heno bene? I nuo nuo guro oye. Bhat kena bai. Is. Ledo refugee camp. It was so mismanaged. You know, I think hundreds of Chakmas died, perished. Due to? Daily there are about 100 dead bodies. There are no place to burn. 100 people daily were started dying. How? Due to shortage of food? Due to, no, so due to malnutrition. Could you tell me what was the intention of the Indian leadership at that moment? The Indian leaders' intention, I think those people who accompanied these refugees were only to suck them. They have killed all these people. You see, it is a miserable sight. You see, whenever I visit the Ledo camp, I found it's a terrible sight because of the leaders, you know, the so-called leaders of the Chakmas themselves. In the diary itself, this plan could not work. My own relatives, my own leaders, what? They also started the same game which they did at Margherita and Ledo. Hintu mamu, mui jen sunjon sunilunggoi. Huh? Majority refugee, tara holakke, ration was enough. I was at the Miao camp. Rajani masters and they are all people came back saying that, "Sir, for the last 7 days we did not have any food." Rajani master, he used to call me Dada always. His wife, he and they called me Dada and all this sort of thing. They were weeping and crying like child. Arunachalan je edok dol, di soge no degile oba ol. Ama Arunachalan bari dol. Diban sagala dichello megi ekkan Changma adamot. Omotte dol toma dibanan. Arunachalan bari dol. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Nanan jador nanan jadi, bekkun ami pahari. Nanan jador nanan jadi, bekkun ami pahari. Ami pahari, iyen amar bhugor bol. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Hap hap guri muro muri, tega tekke sora sori. Hap hap guri muro muri, tega tekke sora sori. Sero hitte muror gire, sero hitte muror gire, thebong ami bugo jol, thebong ami bugo jol. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Kameng Seng Lohit Subansiri. Sona Bora muro muri. Tirep Kameng Seng Lohit Subansiri. Sona Bora muro muri. Obab nei ar hono hissu, obab nei ar hono hissu, ei murogun amar bol, ei murogun amar bol. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal, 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 dol amar Arunachal. Nanan jador nanan jadi, bekkun ami pahari. Nanan jador nanan jadi, bekkun ami pahari. Ami pahari, iyen amar bugor bol. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Arunachal, Arunachal, dol amar Arunachal. Utongomuni Changma, jare Changma sappe ijebe sinon bek Changmaune. Assam sorkaror secretary elo, te jekkene 1966 salor Borporonge Changmaun etton Nefat. Sekke boji dibar siyede ei diban saglat. Inittun icche dibanan, inittun icche nuo diheng gangan. Te siyede ei dibanor ujonye. Ei dibanor agaradi Changmagun hajar hajar boji dibar te siye. Bojiyo dige hiju. Hintu idu jogajogor osubidar harone, at bajaror osubidar harone bohut Changma pore lami jeyondoi. Ecche bojore bojor puro bojor bane bangi nejar tola hoille unor obostani ar ekke ri guri tara idu jaga pojjonto sadon di, mane ekke sittun available jagayo sot oi jeyegoi ar ekke jaga. Are hojola hadon hini? Baji hojola hadon hini bari jebo ele tarar sinte oi tai. Changmagun jodio ba bosotti gocchon di idu sottoi, hintu bibhinno hosto dhoroni, ecche pani hosto, edol hosto, tasara jor, badol, ecche bhat pani mane bui hade hosto, badol hosto dhoroni bekkun dayor mukke lami jeyondoi. My plan was, see, my plan was a little bit ambitious. You know, from Miao, up in the upper reaches of the Noading Valley, Noading River, that is also no man's land. Changma Sappiyar aujelo Nuodingor agare lage lage egor je hile jaga age, siyenit juri thadok Changmaune. Egottore thele icche bola bili guri baledi hamot ai pajedo. Hi pafele melo hitte dojor, oi no pari hitte ami bekkun ek joda. Hi pafele melo hitte dojor, oi no pari hitte ami bekkun ek joda. Goda pittimit ami Changmagun settera, somare somare pitto mora. Changmar ekko git agede. Hittey ami settera, hittey ami pitto mora. Ho bel. Etare ho. A pitto mora iyan ojong. Hissu nei guri agi. Nun no ole bele giyo madi, bide dok gele heyo bidi. Aiya bidi no dong, a uye do. Changmaunore hi pabe lembelo, hitte e doja. Oi no pari ami hitte bekkun ek joda. Hi pabe lembelo, hitte e dojor. Oi no pari hitte ami bekkun ek joda. Hi pabe lembelo, hitte e dojor. Oi no pari hitte ami bekkun ek joda. Hitte ami settera, hitte ami pitto mora, hitte ami settera, hitte ami pitto mora. Pora hobal jinghani olong ami ujara. O babe ma bolok babi soni re. Pora hobal jinghani dugor simene. Pora hobal jinghani dugor simene. Bal bal guriye bele nohar gaj, pedara guriye sonar gaj. Bekkun iyegun icchonde murkun. Ette ladi hana, muk hana, suor hana, a onyo no hana. Pora hobal jingheni. Ai, pora hobal jingheni to. Olong hidde ujara. Ai, a ujara oye, ar raja bo gom noi, ai ke ujara no dong. Litiri bed din waron, dore, juribena diban. Te hitte no dere jabo? A tar pabe no ai muritte. Tar pabe de muritte. Class 10 o ure. Te ane te ekko matric pass guri no pare, sabira hai. Ekko building bani no pare, sabira hai. Bondo gore. Te do ai BA pass. Hiya no mottong dikke ri lile bile bile. Te hinja gore. Te manje hinja no takke dile ile bile bile muritte ai. Han phul di nuaru do hodo ulo. Sona. Nadeng bon nadeng du buri sen nadeng un don dudi. Baba hoi do mama hoi. Mamare je bojor buar non, se bojor de gendung udibi on de, parmi jani oi de aju guro moccha be, bada su duibo de, no mamuni. Te buar non de. Te Borgangot goda dinei di hi gojje raja bo? Te yo budi bokta bani biye, gorano dubei ge tha. Te hi biyarot jiye de bele ani? Biyarot jiye. Decha sip pure no hure hujur itti. He? Matribhumi ene sip pure no hure tomar? A sip pure yo ai je, iche yo. Hudu je tomar oi? Oi. 12 bojor kamot ecchong. Thaj baj guri he ecchong. Te 30 bojor oyong. Biye sadi gurinei te idu ecchong. Te idu ecche 50 bojor olli de mui ecche thaj baj guri he agong. Je hobal se hobal? Je hobal se hobal. E hobal bodolibo ni no bodolibo, tomar hi mone oi? Aja nei ar amar bodolibar. Hi dejot, hi Mizoramot, hi Tripura rejjot, hi Arunachalot, Changmaun je nei se nei, guyo hobal surungot, bandoro hobal tarengot. Iyanotte tumi hare doj dibe, hi rajare doj dibe, na nijo hobalan doj dibe, na hi amar hono egottor oi no pare de siyanore doj dibe, honare doj dibe? Dujon le amar. Raja obar hothagan ole ai. He. Sokke do mui jok guri parong. Accha. Jokke khapde goda baner. He. Te sokke do pij di be amol no elo. Accha. Nakki abu elo. He. Sini odi guri parong. Accha. Accha, jokke project to America company goda baner. Accha. Te otte ei jaganot goda banile kheja nebo. He. Te raja bo je sa indi. Odare. Te raja bo jon sa indi. Boro boro deban patiye, boro boro magistrate andolon guri selakke. He. Ta guri siyon bujo? Siyon. Ami do hobor pide bana MLA ma bele jor pajje de. Noi, sen pore di. Bana yo hiye de? Sokke. Accha, accha, poile poile. Poile ki holo? Te sen guri nei. Elo de honna, ayok kam. O, icchi? Icchi. Dikko tumi yo? Mui elung, ei goda ei pojjegi. O. Te abitti guri ke thar asul ekta manuchune. He. Ami je edokke udbasta obong, amar nijo jagat ami hingiri bajibong. He. Uboi age ne nei? He. Te holode. He. A tomar bhai ecche 6 bojor oye, goda complete oi jeyegoi. He. Eto din ke tumi abitti no goro. Tomar raja boje sa indi. Uish. A huttun ar. Iyan hoide rejjo sari di parong, godagan sari di no parong. Te tomar madi eja madi dim, khedi puron dim, hon jagat form guribak goro, order golle de. Ayukkane. Ei se form gollonge hudu, amare Hajolong reserve khuli de. Accha. Ramatte toloi guni yo. Ei goda Hajolong reserve khuli dilo de ai. Te ami sunni de de. Hon ikko sabore ba sidikke paite na borsa bore bele, borsa bele huye de. Jekke Changmani huyen ami hudu jebong. Te te huye de bele tumi ui muro uri odo goi baj hogoi, bachuri hogoi huye de bele. Eri baje mu hono arong. Te dachan si pure na puri? Arunachalor bor porongi Changmagun ebo song dej kulor hoda puri pelei no patton. Amonor dej, amonor ma dokke madit, jiunor jonom, tara icche 50 bojor Arunachalot hadeyo, dej kulor meya iri no paron. Senottei muri geleyo firi jebar porane hoi dejot. Dibanot aji bujojje buro buri muot se hoda suni amok lagilo. Dejchan si puri na puri? Ete do moleyo no jebo bele. Hi? Dejot bele jebo. Moleyo? Hoi buri. Poha ha. Ettohan si puri? Ha si puri de, ha hi uribo. Jonmo bhumi jaga si puri odo. 2009 salot Buddho Gayat Changma Raja Tribrai ar Rani Aroti titto bera ejon. Ranir muodo sunilong tar atti hudummor hoda nangi. Abada Rani mare camera mot pei pijor gurilo. Purona hudum lagot pecchine hei de. Igun nichunge Rani mare. Ui se iye, iye balukkun purona porichoy dile. Mui edikke lagong, mui edikke lagong. Bohut bojor pore. Tridip Raja mocche de hobor no pai jabo. Tridip Raja bile mocche. thakki goi, de de hole hole hode debo. Ar Arunachalor dayunot ei tar sodor pijengalaot pelong. Dinomohon Deyanor ji ei buriyo muribar age ekbar dej kulot jedo sai. Sej dega guribar sai atti hudummo undoi. Mattor tar se aja hi honodin puron obo? Bojor ole tor ijebagini hoi bojor ole? Mui 90 oli parapang. Oli? Oi parapang or. Aloti loi hi ode? Aloti beti. Mo abaran Dinomohon Deyan. Mo bocche oyede Niranjoy Hijiya. Dejchan sip puri ne no puri tor? A sip puri honna dibo more. Te dejot nile jebe ni ejo? Thea pele nile jebo. Ejo de? Dayon Bazaror hai, 5 nombor Changma bostit arek burir muot suno gelo. Idu ebo song sit no bije tar. Dejchan onjur ido dudi. Sobona degileo te Arunachalot no dege. Sobon degile dege dej kulor jinghani, dej kulor attiyo hudumbo, jum, sora gang. Puk jugoi jonme jonme oleyo, pele icche matribhumit firibar daroje mon hane tar. Sit hol je hojuri udi, jonmobhumir tan hottoman bere age porananot, buk siriyo dege no pajje. Te dejchan monot udine na ido dudine jebar porane honi? Sore uye jogar bhara hor, bela hor. Accha. Ya. Jabu hojari ok gadi. Mar huro gasuri loi sidu de. Accha. Mo sorubo sodo hutto daibo. Accha. E sibe loi loi daibo hojari de mo je juddo gottonte. Te, te hi holo? Hei, udi parong goi sagot. Accha. Mo huro gasuri bore ga duritti, kera attana duritti, no dorai. Somore somore, phogo te jagei, jogar paro. Bahut purona hoda idu, somore dikko chole oi. Ar somore gele idu mui do degong, ei sidu, sidu degong mui. Dekchon de? Mole ekkunu no debong. Te hudu thebe? Je bire ai sidu. Hudu? Puk jurbe, puk juk jurbe jurbe. Dejot? Umadu. Ettoman dejchan si pure goi. Pek pal jurbe jurbe. Te dejchan si pure ne no pure ho? A si pure do. A jonmobhumi amar jaga si pure do. Tumi babo amolot ette to bor pangor hissu monot ai ne to? Mor to hissu monot nei. Sidu oye na idu oye? Mui idu oyonge. Dejot honodin jiyot? Dejot no jang. Jebar porane honi no oi? Jebar do porane oi, sebar do porane nijor babor amar matribhumi. Ta ide no jela? Ekkena osubide puri age senotte na, ekkena ede bude bobissote jei par. Osubidean hubon? Dhor ecche posa pora de, ecche horoj de pore, jade yo horoj lage, se, seni ai. Ami do hotte tomar mon nei hine no jo. Na de, amar to ek de hojone tenga nei, mote ha hodok lage de noi, 1500 tenga lage de. Na, hitte mane 1500 tenga, ekkuno dinot mane se posa pora de, se do iya do, jodi mane sigunore, pogunore jodi pore pora jodi hissu jodi jibonot jodi thai sokke do jebar je mon age de ai. Oi ni? Accha, accha. Dayon sorar bangedi olode Jyotipur, denedi olode Abhoypur. Dayeno huriye. Ei adamanir 10 buro buriye bor porong somporke hone hi hodon ekka sunigoi. Tumi idu Arunachalot henjan ago ene? Hub duge agi ami. Ar hidde dugot ago do? Dugo agi de hono government-e amare hono hissu guri no der. Jemon hi guri no der? Facility nei, amar citizenship nei. Accha, tomar hi ek nombor somossya ni sale citizenship? Citizenship amar dorkar lage. Citizenship pele hi guribe tumi? Ar onyo ekkan hoito government-tun facility ami pebong. Jemon? Jemon ekku ami sette olode tumi idu 50 bojor hade gela. Gelogoi do oi? Gelogoi. Te dejchanot jebar pore ne no oi? Sip puri ne no puri? Dejcho onegei sip puri udi, karon nijor jonmobhumi. Tumi goda adam udi iccho nahi? Goda adam noi, aro royon. Sodor bei bon pele icchon nahi? Bon roye ekku, sodor bon. Dejot no jejar honobar? Dejot no jang, mane saranatte je hiyonge ekbar. Ene do dejchan parobar loi nei no sangoi. Accha. Oi je, jehetu mane 50,000 Changma ecchon, sigunore se ecchon mane. Tripura se ecchon? Tripura. Sini bohut bojor hoda. Jubede aro sara didinne bulo oi. Ene do jubidung ene ekka sei no dejchan. Te tomar icche 50 bojore dejchan sip puri ne no puri? Sip purile hi guribong? Sitto pure. Nijor din mone hodile ekhono sogot baje. Accha. Rangamatte, Silmorong, Haptei, Meyoni, Sengei do sogot baje. Ecche 80 bojor boyos mor. Mo sodor hudum hare pele ecchot? Sidu? Amar hudum bol Somir Dilal. He, tor hi oi sibe? Jetta ot bei. Na sodor bhei bono moddhe hissu pele ecchot? Sodor bhei bon bek iya no than. Hutto jetta? Hutto jetta bek Mizoramot. Agon ejo sidu? Ette tara sidu baji diyon de nahi? Na, na, tara purona ecche. Oh. Ami elonge borderot. Accha. Tara Indiat, ami Pakistanot. Accha. Baba dai sat bhei. He. Sobe tara Indiat ecchon. He. Baba sidu roiye. Accha. Ui sodor jetta ot bhei loge. Te tara hidde noi elak? Tara noi jon. Te tumi hidde ela? Ami ecche je hobar oi manuj etton. Uringo loge sogora pagol. Uringo loge sogora pagol. Jar bu huro hodak hodak guri uri udile bu. Bek uri udonde. Hai guri. Yo sanye ba uro bo singiri ecche de. Ekka yo sin no biji de mor idu. Ayi. O ma, ecche 50 bojor hade gela oi. Je sin no biji oi. Dejot hoijon agon? Ar dejot to hudu bhei agon di, jetta bhei agon. Sodor bhei nei? Sodor bhei tin bhei bon agi di ami. Dejot hoi bhei agon? Di bhei agon de ekkunu. Jibonot dega obar aja ene nei ar? Hudu de jare do. Ejottun judi ikko dagi diye oi tomare jebani, ekkore bor porong aro. Bor porong hini jedak, no jebong oi kini, no jebak. Ami gele po no jebak. Tara idu mondir bicche. Oh. Iya sauri gotton, hiya bijene gotton, horetton no jebak oi kini. Accha, accha. Ar hintu amattun mone hoide ai, jebar. Monane hoide ni ami jei no paribo. Ejo sip puri? Ejo sip puri do. Wah. Nijo jormottan. Mujungo Bijubo ami idu heballi sile de Tripura rejjottun Mizoramottun ek jak, te amare pajon tonani dibani no dibe. Ayarani no dido. Changma uno jinghanittun 50 bojor bidi gelogoi, haro muot hono aji nei. Ekka hedek hedek guri sode. Ecche 50 bojor pore, ejette Biju melabo e Arunachalot porer, bek Changmaguno muot aji puribo. Ejette bojor hudu Biju hajette? Ejette bojor hudu Biju hajette? Nosang jebare jagan sari, idu agong jonomon pori, ei jagagan royede mo monan juri. Nosang jebare jagan sari, idu agong jonomon pori, ei jaga. Tun huttun udi icchu de tumi? Bahirettun. Gorbo utti sudu bekkun udi icchu? Goda adam ebo? Goda adam e ek bak bak oyon, ek bak jeyon Monogang hone undi jadon patta nei. Accha, te tumi ette sodor hudummo hare hare pele ela? Sodor hudummo pele icchonge, bor bhei ekko pele icche, ar nonon oyon dibe. Accha. Uri aru eda non do, se muri jeyon doi. Te jinghani tara no beragoi aro, oi dejotte? Ehe, huttun ar bere pattun goi ar jinghani diye goi. Ar tara no beran di? Bere no patton di. Aji ke lappa binei gurinei. Ai, lappa binei guri, ei nai nai ode jebonge ai. Jinghani. Ar mo bor bheibo molone na siyan hoi no parim. E dugor jinghani anotte tumi hare duj dibe ho? Ekdom ekkere nijore bad dinei ar hare duj dibar age tomar ho? Nijore duj dibar moto, hodo gele porompora. He. Amar Chakma jattur. He. Hiju hidu age biline mui posondo gorong. Accha. Ditiyoto olode, he, sittun ejana karonan olode, he, sorkare, he, Pakistan sorkare Kapte godagan banana sotte jaga jubin burei jineyoi, ottachar iye oinei, thebar sujug no penei, tobe kina Bharot asroy lode baddo. Ebong kina sorkare, Bharot sorkare migration huli di, iyeno je prokasyo age. Accha, hi suninei ela ei Borporong? Suno suni hormo dega digi dhormo nahi? Tar mane sunona no sunona. He. First East Pakistanor ekkan ur tulu dilo de hajar jabonge, hajar, hajar. Ei to. Katte godan do banye. He. Ei jagada poran baje no paribo. Muro muri hudu udibo. Hudu guidur sap beng pa jai, oi. Oi. Tumi ette hi hujugi hudi icchu na bek jani suni hudi icchu? Ami? He. To hoda hobo na? Na. Bana sunyo hoda loi hujugi icchu na bek jani suni side bhabona guri guri icchu? E Nepat. Te Nepat ebar to hono prosonno no elo ni. Bek hajar toru di. Haje itto hudu mon etton. He, tana tanya bana anye guri. Ai, mane hajar toru dine ejaji de main olode. Oh, adam bajini ji, dej bajini ji, oi. Na, siyen to oi. Jokken ar godan bon gocche, ar bajibar upoi nei. Ekka ekka oi pejang tejang te bujeni yo. Amattun iya 3 acre jaga elo. 3 acre dubi. Oi. Bek sej? Oi. Bek sej? Bek sej dubi. Accha. Sini. Pora hoborani jeni gom odo, bekkune ekota guri thedong, bondhu bandhu bekkune aji rong guri thedong. Bujoj? E, ile ile bile bile muritte ai. Changmaun bekkun jattun sidokke oye. Hobal gom noi. Honna buje mo dukki, honna side gore, hapte godai bor porongi baneye more. Dubei dilo Boisagin, dubei dilo soi sombol, hari nilo itto udu, raj gorano pani tol. Pora hobal mui sene, mui do more ho, mui do more ho. 1967 salot je 1 lokkho manuj udbastu oyon, se 1 lokkho manujor moddhe 27,000 Arunachalot porong oyon doi. Te tarare ei Hannamunire hoyon de ai. Tara icchone Hannamuni, Sneha Kumar, arok jon icche oi. Udongo babu. Ine hi holakke se nam daba iyot ine? Iya, mane tara ubode digi lakke ai. Aro toma pijonedi Changma etton, bekkun milinei 26-27 hajar oba. Oi, Neba bekkun issue oye. Tara hoi jeyon de ai. Te iyottun ekkore no satte bade. Hannamunire hoi jeyon de. Accha. Eccha ghor bhangi dedok, jalei dedok, aro tulibi. Accha, te hi holo? Oi. Sen maj? Te hi hol? Tara do se hodan hoi jeyon. Tara reason hi peyon? Ekka ei sigon gurobuyo ajjer daily. Oi, egor giyo tonot bacchon. Oi. Daily, daily 1 kg, 1 kg sol tara ration peyon. Accha. Sanye sugot. 250 manuj alare luggon di tara. Accha, se poredi sen hidi ari lak tara? Ta hi hol? Ta jokke nahi amare 6,000 manuj, iya, hajar maj hose logi ledu hembot. Ta ene ene bari je, iya, je jai. Ta, iya, pun maj 500 son somelo. E jon amare salan diber oye, te Hannamunire. Oi. E Sunil Chaudhary. Hando babu. Oi. Haro uli. Oi. Jiduk gori buji etton, bekkuno ugure tui chairman. Dilo. Te olode Hindu. Oi, Sunil Chaudhary. Se lokke BA sap konde. Sunil Chaudhary de, birat sela. Tar iya, ta thori no pare. Oi, te par oye. Jai hok, sej mej Leduttun Arunachalor Namphai jagat bojottir hoda thik olo. Kantomuni Changma, Sulumuni Harbari, Birendra Harbari, Kusum Changma, Sisir Deban, Upendra Changma, Sonaram Talukdar, Rojoni Mattor, bege nuo jagat bojotte guribatte hiji lamilak. Jere Harsang, Meo Empen ar bego seje diban porong elak hoyek hajar giri. Bojor gutte no gutte sit no bijilo ek dagir. Hudu gui dur, mach hangara, ije samuk, bachchuri bedagi, jalabbor pai, se jagat hoba dolle. Bungilak tirep sagala, dingangor ehul uhul. Murubbiunei ubol pal gorelak manuchunore. Namphai dokke dol bola song jaga pelei settlement magi elak Pagla Dingor parot. Namsik hoite iyan puro Subol Changma elaka, iyan puro 28 kilometer up to Miusong. Ei jaga sari ne sari Dingnudi para idu jene je ikku amar bahut problem oye ikku. Ei da, ei che lungi longi, lungi longai jire jurai tha dhori gum diye. Gum janar por ikkunu elonge da loge je girocho, he obode ama utte se girocho loge dayang sorat, hena obode ami habor dor gadir. Diban sari elak bejbak bor purunge dayunor huri. Potti bojor ubo pagala gango gongarot ujuri gelo Changmar adam. Ringgangan pagala nodi hon idu. Jindi mone hoi sindi bangi jai. Ek hep di hep noi, sat atto hep bojotti bangi gelo. Ebo song jar. Endoge lotte sotte hangi luju guri thiyebar ju no per. Ami ebo thido oi no pallong. 1964-tun duri 2014 sal ecche song. Ama jinghanittun bidi gelo 50 bojor. Sugi dugi hadi dilong half century. Senotte hajar hajar patturu turu janir e dejor sorkar a e madir manuchunore. Olo to hul do nei. Numa siro do lage ei dado ko gal no suni nei. Oi, oi, oi. Ei hul gore bole, hul gore, ei to nodir khela. Are, puro bhumihompo jai para or. He. Nuko ano do. Ei hul bhange, oi hul gore. Ei to nodir khela. Sokal bela, fokir sonde bela. Ei to nodir khela. Jodi be ekkani agan olo, ekko bojor dibe olo saj guri di. Ringangor e nallo ekko par obong. Iyottun nuko ano arambo ole, ui dulungi dibe ekko bele hotom be. Jelloi, gecchek guri, e hi hoi, srodot baje nejaloi. Idikke gongor pani. Baba. E Ding nudiyan protti bojor Changma adam bangide. Indiyo bangide, indiyo bangide, indiyo bangide. Sere uttendi bangi bangi, bangi bangi jai. Ding nudiyane protti bojor Changma adam bangi nejar. Ekku bari jai. Oi. Goda adam, bagan bagija, ghor bari, Ding nudi parot. Senotte ei Ding nudiyanore Changma-une honde obhisap, obhisap. Oi, oi. Ei Ding gangan olode ama Changma-uno nange obhisap. Changma-une hot honge ye godano sombonde tenga do paun. Tenga do de sorkare. Ai, dine hi obo bek simbu ini he, hedon doi. Bari jibo ele poran baot baot guri ude eduko manuchchuno. Karon redo bidiriyo adam bangi nejaigoi. He? Te ei bojor bo tumi thigiba bili mone hor ni? A huttun aja, aja nei do. Ekkore dujje gi oi, indi adamanot de? Indi dujje gi adamanot. A, edikke ole honna bagan bagije tulibo? A, hi. Dol goro honna tulibo ho? A, hi. Accha, tomar idu Changmaunor ek nombor dukkan hi? Amar idu Changmaunor ek nombor dukkan olode, pani ane je iddur bojor bane bela ola bangi nejai, iyen amar prodhanyo dukko de ai. Arunachal berai ene buji pallung. Ar hoyekjone yo hodon, citizenship somossanottun ei Ding nudiyanor par bangana somossan bej ek nombor. Iyan olode mane hom badara nai de. Ami do dejottun elonge ecche 50 bojor porjonto elongi de. 50 bojore yo amar hono manob odhikar mane jinissan no pelong. Ami ekhono mane setto bonchito oi agi. Te bego dukkan hi idu tomar? Bego dukkan hi ho? Ar dukkan olode mane citizenship. Citizenship tan do neiyo neini. Tar pore communication oro mane ekkena osubide age. Ar sorkare hono facility no de. Ami sada po dokke guri ai di ai. Te oni siyan hotan? Oi di, oi di, oi, oi, oi. He? Oi di. Ano hono kena sorkare ni no sar, ecche edok bojor bolo kena bede, nabile ekkan hena bede ration card dilo ni, amare hono hissu no der. Birth certificate no der, ei gotige ami bohut dukko dagi. Te ei 50 bojor hene baji, baji ago? Baji agede hino hormo jure jemon temon guri hina hoide baji agede. Posa hoddo lega porela tumi? Hudu posa ba iye hina hoide ene do porer, hosto guri are do nole nijettun no hine ek side hina hoide pogore hina hoide dir. Sedok guri pori iye hina hoide matric pass gojjon, iye IA potton. Ta tor nijor puo hodduro porele goi? Mo puo bottomane ekke puo sa puri pureyon, tar pore ekke nadin potton de. Sagori bagori gotton nahi puo sa? Nadin, nadin no gotton. Sagori no pai? Sagori no pai. Ta tumi idu hengeri solor? Tui hengeri solor? Hengeri solibo, hono rokom modere chas bas guri urai, modere jum hei hei, hono rokom sola nai. Hono poilettun dhuri jum hei agoi du, oi? Poilettun dhuri jum hei agi. Jum sara onyo hissu bebosta nei, onyo hissu bebosta nei. Ama ene ei jagat pojje de amar mundor pattor badi ekkena guri mundor hurile male mundor bidire pattor. Unot hono fosol unnoti no oi. O, oddek dino diye mari nilo. Protti bojor mare na hi? Protti bojor mare. Protti bojor mari nejai. Ba, ding no dino tomar ekkan obhisap biline mone hotte mottun. O, o, he? Oi de. Te tumi je idu Arunachalot 50 bojor hade jor. Mujunge dinot bajibar ole. Ei sthaniyo manuj jigun agon, ami sunir Khamti, Singpho, Deuri, Tangsa ja agon. Igun doi bajibar ole tumi heri bajiba? Hon daruan doi bajiba? Henguri bajibar to sen doi tara loi etto mane amar somporko yo nei di. Hittey ami milibar seleyo tara no milon. Uma. Ei sedokke dhoronor mane. Borabor siyan soli ejer nahi? Orthat amare sob somoi tara dabebar mone than. Idu Arunachalot Changmagun henjan ago? Poribar sugi age, tuba sugi, tumi dong goi. Mo nangan Rajmohan Chakma ai. Ami elonge iya Nolbunnya. Tarpor iya Nolbunyattun, iya Demagiri di, iya boti di, bor bor ogi. Accha, ta hara hara bile tumi sidu lejo? Sidu mor Ruyon dai iya, bei Ruyon de, jetta boda mara pojje. Sodor bei Ruyon nahi? Iya, sodor bei noron. Bei bon? Jetta put bei, bono noron, bekkun ecche ami. Oma. Te iya ma huledi? Ma huledi. Baba huledi? Baba huledi bana bana, ei jetta put bei, Mongoldon, Denga. Sigun ejo agon sidu dejot? Sidu agon. Ekkot Mongoldon mara pojje. Oi denga age, Nolbunye. 50 bojor bidi jalloi oi. Te beran seran oye ni tomar? Beran seran no jang ejo mui. Tarayo no ejon? Tarayo no ejon ejo. Ar ikkuri hene solibo? Arunachalot tumi hejan ago? Arunachalot kenjan thebong? Ene do onyo onyo dik diye do thik agi. Hoda olode asol main jinissan olode amar jiyan naki manobor lage, se jinissan amattun je nei. Siyen hi? Mane amar je mane Indian citizenship an je ami no per. Accha. Hoi bojor dhori tumi idu bebosa goror? Te bebosa gorile 10-12 bojor sen olo de ai. O, ei agede heri solagara sullo? Oi, heri heti bari gurinei. O, ta jiun lepora gotton, tara bile bana sagori sagori gotton bile oi. He? Amar da bija mitto gora puribo, sagori nei jekke amar. Accha, dejottun huttun hon jagattun udi iccho tumi? Dejottun ekkore dejot ole oi meeting e suri Ronangkul honda buo. He. Ronangkul settun. Te tumi do 50 bojor hade dile oi. Te tomar nadin, pudin, puosa idu hene sulibak bili mone goror? Te ekka di ekka lega pora sigi ekko, siga puribo. Tar pore aro ekkan hono dhormo bano raga puribo. Ago darane Changma dhormo hormo ni bahut oje ejir. Indi Dharmapur, ar indi Bijoypur. Accha. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ. Ei adamot suge ago na duge ago pujor rongotte adi? Ene suge ago na duge ago ei adamot? Te ene dhormo hormor moddhe tumi Panchashil lo pale paro ni? Paler do. Pachcho silor moddhe hoibo paro. Dhoro pachcho sillo hobar bekkun hi hi oi? Na. Pachcho sillo moddhe ekkana dugor pojje iyo, oi sugoro huro sini palibe ni, sini ekka. Ene habi po na hi di? Na de no habi de. Accha, accha. Homolattun tumi Buddho dhoron gome dale palor? No, no palor ne, jekke ecche sittun guri palette. Tumi Buddho dhormoan idu hengeri palor more ekka ho. Mod bang hana hom oye, aro huro sagol palana homi jeye. Gautam Muni Buddho Vihar Diyun, Changlang, Arunachal Pradesh. Se hoi dide. Ama Changmaunor ekkan bodnam age, mondirbo rage banga sanga, ama gorani guri pakka. Changmaunor ekkan bodnam age, Changmauno bole tara gorani dol goron, ar mondirbo thonde banga sanga. Hi olode ekkunu? Mane ibe olode Arunachalot mane Chakmaunor dayon hole mane ekdom mane famous se ai. De? Hintu Chakmaune hi oi, ei dayonot mane ei mondirbot, ei hiyongan mane hi oi, tara gurutto no don. Se karone mane enik guri age. Hintu ami ebaro tinojone madhyamik pass gocchi. O, somone pass gocchi? Somone pass gocchi. Mizoramot Changma Christian odon ami suni. Idu Arunachalot eni degongor Changma Christian odon. Christian onar ortho olode tara dhormoan bodolodon, bana dhormoan bodolana noi, tara bojongan bad dinedi gomo mukkedi jadon. Amar bana dhormoan bodolele no obo, bojong kormoano bodola puribo de. Jisu dhormoan mui lulungi, hette luyong, ba ei je somajjo dol pang, tar pore je Honolabara ei je, hette somajjo dol pang, be mod han jiyo bek budobo nisa drobbo be jabotiyo Honolabara sini no han, abode bibode saji uri de, Honolabara je siyen san. Tui hiddei Kristo dhormoan buji lole? Mui Christian dhormoan Jisu Kristore buji leyonge orthat olode mui Bible-ot je purinei je sikke nai peyong, siyot lega agede Probu Jisu Kristo olode te manob jatiunotte ta jibonan bolidan degi, aro Jisu Kristo bade pabottun map nei. Ekmatro Probu Jisu Kristoi map di pare, aro ta duarai ami sorgot jei pari gurinei Bible-ot lega age. CRC church-ottun amar IRBN major sir-e ecche, iye, Manabhumottun mui sotte tarare dhonnobad dongor. Te aro ta loi mui dhonnobad dongotte ecche amar headman, amar ecche Gautam Gurur, te aro amar jigun nahi cameraman, Rega iyottun ecchon. Te mui tarareyo ama mondoli torobottun mui tarare siddugol mane, iye, dhonnobad janang. Issor je bhabonan age, jar jiye nahi gyanan age, se ta gyanan dokke ama gyanan noi. Tai hi dhoronor bhabe ami sani guri mane bhabi nw pari. Neither your ways my ways. Ama je pottan ami je dhoronor guri suli ama gyane buddhiye, Issorbo pottan bile se dhoronor noi. Ta gyanan bohut partokko aro sotto ta iyan olode. Christian missionary-r moddhe bohut bhag age. Te toma ibe hi? Ama ibe olode Church of Christ. Accha, Baptist hon de ibere? Ami Baptist noi. Accha. Ama ibe olode Church of Christ. Ibe agediyo elo? Agediyo age, ekkore prothom starting hoite ami olode hi nang hoide New Testament Church, from the Jesus, from the period of the Jesus. Se somoy tun dhuri hi nang hoide ama ibe hi nang hoide. Noi, amar olode survival life. Accha. Manuj ijebe manuj jibito ono thana, dhormo hono question nei. Amar hi nang hoide jindi amar sahajjo pei, manuchunore jingiri ami unnoto guri pari, amar sahajjo unnoto gorana dorkar. Arunachalor Diyunot mor purono somajje Somar Kanti loi dega olo. 10 bojor age tar loi dega oye. Miyottun ami iye jebe diban, se badeyo ami idu Singpur bor bor neta loi ami dega ojje, interview loi. Tar moddhe ekko nangi Singpur neta elode Pisila, jibe Changmaunore jaga di. Jai hok, icche Somar Kanti, icche 10 bojore mor somajje bohut bodoli jeyegoi. Bodolar moddhe arekkan bodolile bilinei mui sunilung, te olode Christianity te buji loye. Accha bhei, tui Christianity hitte lole? Mor Christianity uddessoan olode first-e mui, hi hoide mane dhormoanore harap penei pei noi, Buddho dhormoanore harap penei pei mui Buddhist-ottun Christian convert no ong. Actually olode change, ekkan poriborton. Mui nijere nije poriborton obatte, aro ditiyo hoda olode mor Christian lonar maddhomedi olode manjore jahate mui sahajjo guri parong. Pitto mora oi aigi. Te hitte ek joda oi no pari, Changmagun? Bekkune neta obar san. Budibo bej bangor san. Bor bor sauri, etatto pura bor bor sauri. Inje inje guri no pari ga. Changmagunore amare hi pabe lembi de da? Changmagunore lembi de, ortat olode ei jonmor kormo phole amare pabe lembi de. Hi pabe lembelo hitte doja, oi no pari hitte ami bekkun ek joda. Hi pabe hitte doja, oi no pari hitte ami bekkun ek joda. Accha, Changmaun hitte settera de? Changmaun mane aga bui heye, mane aga bui bek han. Mane mach hangara togan, mane jindi ala sindi jedak maon. Mane ini tara gom no pan, enikke sibe sibe yeni. Iyen oi jador paja? I tara iyen jador paja. Arunachalo Changmaun hitte pitte mora de bhai? Ami olonge pitte mora olode ama adot doba hadi nei, sinette ami pitte mora oi. Hitte ami seittera, hitte ami pitto mora, pora hobal jinghani olong ami ujara. O babe ma bolok babi soni re, pora hobal jinghani dugor simene. Hapte godar harone je Changmagun idu Arunachalot porong oyondi, je karentor jontronai tara udi ene idu bojotti gojjondi, icche idu 50 bojor bidi jalloi, tobu ei Udaipurot tomar ejo karen age ni nei? Nei. He, tomar idu hi duk, hi dugot ago ekka ho? Ami Arunachal sorkare amare biddut ban no der. He. Mane haon dao horoj hom der. Aro? Tar moddhe lega pora dibe no sar. Aro? Puosa ba sikken dibe no sar. Aro? Ama puosa oggen oi jadon. Aro? Ar madi bari nei. Aro? Arunachalot omotte modu pa jai, osombob khati modu. Khati modu iyen. Icche ei Genoda gorot icche, ta gorot mugubo ba age, se nijo mugubo ba gorottun hobotte oi. Mo nijo goro iye. Bojor mulo olo sale iyen. Ek bojor olo. Ba, gelle hesi, bojor. Hesi sale. Ekka hesi. Ibe olode quarter, 50 tenga, ar ibe five quarter, 250 tenga. Iyen modu bodol nei. Hodok? Ei bodol bele 50 tenga.